just another guy. Kíktu við hjá Ingo Átna. Það má lofa að borga Ingo. Ég held að það hafði bara gerst hjá öllum sískinum sem eru svona svipuðu reiki. Það er svona sem er ekki brjálaður. Að þau hafi gerst eitthvað sem að þau sjá eftir. Já, já, hérna Sigga og systir hans, hérna Auður. Og já, Hjördísi og Arnari. Mamma og Inga, já. Mamma, ég hefði segið. Svo, já, Kristján og Stjána og Ólafs hérna og systir hans sem hann vissi nú ekki að vera systir sín fyrir henni. En það var eitthvað sem dreifuðu þau saman líka, ég hefði bara bróð. Það er eitthvað, þetta er eitthvað sem átt að gerast bara. Síðu allir að fatna svona að sjá það. Þetta er eitthvað sem átt að gerast, þetta átt að fara svona og við myndum sjá þetta. Það þurfti að verða á rosalega ykti sem við gerum um greið fyrir hvað þetta er. Bara þú setur frosk í kalt vatn á pott og svo byrjar að vatna að hitna þá. Já, finnur hann ekkert að já, átt að sig ekki á því. Gerir ekkert þessi bergarsir, þetta er bara þetta er húsið sem ég málaði, það er að eina sér stendur hérna eftir. Wow. Þetta hérna á þetta hérna á þetta á eftir að ég tengist þessu einhvern veginn bara út með þessu húsi að þetta ég málaði en hérna fyrir Rauðsvík sem á þetta allt hérna vera að byggja í áldi. Ég veit ekki hverja á þetta en það er fullt að fólki að vinna hérna að byggja þetta og ég held eftir einhvern tíma einhver ára eða eitthvað þá eigum við þetta bara allt saman og allir eru bara að gera sitt besta og enginn hefur ástæð til að gera eitthvað annað en það er að vilja til að vera ekki að sýna sér gera sitt besta því að þegar maður er að gera sitt besta og þá er maður að gleðja aðra og sjálfan sig og hérna það er ekkert neikvætt sem getur komið út úr og hérna og maður er ekkert að hinta meira en maður þarf maður fær bara það sem maður þarf og Fólk getur bara hérna deilt með sér og ég held að öllu þessu fólki sem eigi einhverja marmara hallir upp á einhverjum og Arðanesi eða hvað sem er 800 fermetrar en þau eru tvö eftir í því það er rússalega sorglegt það er að koma heim sinni. Líka
líka þessi íbúð sem að Róbert Væsmann hann kefti. Ég sá hann einmitt á laugardaginn, ég og mamma vorum í HM. Ég var umtalað einhvað við þetta fara með einhvað í HM og fyrir að buksa rúna með hann. Ég veit að maður gerði það í vikunni bara. Kemur þetta alltaf í ljós.